Witam! W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zamontować cylinder CO2 SodaStream Quick Connect do saturatora SodaStream Terra. W poprzednim odcinku niestety nie mogłem zamontować tego cylindra, ponieważ było jeszcze więcej gazów naboju i po ponownym zamontowaniu tego cylindra może spowodować nagłe wysunięcie lub pęknięcie butelki. Dlatego teraz Wam pokażę, jak zamontować ten różowy cylinder. Na początek usuniemy plastikową osłonę. Nożyczki utniemy tę osłonę. Trzeba uważać, żeby krzywdy nie zrobić. I zdejmujemy nasadzkę. No i mamy zdjętą nasadzkę. Teraz zdejmujemy tylko obudowę. A teraz podniesiemy czarną dźwignię, aby zamontować cylinder. Zacznijmy od włożenia jego dolnej części. Ale przed włożeniem cylindra trzeba najpierw się upewnić, że butelka nie jest zamontowana. Jak nie ma żadnej butelki w tym saturatorze, to już można włożyć ten cylinder. Tutaj wkładamy do góry. Musimy postawić na podłogę, na szafkę i cylinder i podniesiemy do góry i zamykamy. Mamy włożone. Teraz właśnie opuszczaliśmy dźwignię cylinder, aby go zablokować. Już mamy zamontowane już. No dobra, to teraz zamocujemy tylną obudowę. Z powrotem. I mamy gotowe. Ale należy pamiętać, że urządzenie SodaStream jest kompatybilne z różowym cylindrem SodaStream CO2 Quick Connect, ale nie jest kompatybilny z niebieskim cylindrem SodaStream Scrap System. Właśnie przypominam, na poprzednim filmiku musiałem Wam to powiedzieć. Dalsza część przygotowania wody do gazowania to już jest w poprzednim filmiku w opisie. Filmik o saturatorze SodaStream teraz znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Dobra, to na dzisiaj wszystko. Dziękuję za oglądanie tego poradnika i pozdrawiam wszystkich widzów. I trzymajcie się, cześć!